Эрне вӗҫӗнче Чӑваш Республики кӑшӑлвируспа ҫыхӑннӑ ҫирӗп йӗркене ҫемҫетессипе пӗрремӗш тапхӑра куҫма пултарать. Кун пирки Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева Канаш хулинче ирттернӗ ларура каларӗ. Оперативлӑ штаб ҫумӗнче ӗҫ ушкӑнӗ муниципалитетра кӑшӑллӑ вируспа мӗнле кӗрешнине тӗрӗслерӗ. Хулара 134 ҫынна ковид-19 диагноз лартнӑ. Иртнӗ талӑкра пӗр ҫын ҫак амака ҫаклатнӑ. Районпа илес пулсан 118 ҫемьере кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем пур. Вӗсемпе 236 ҫын хутшӑннӑ. 70-шӗ ачасем. Роспотребнадзор пӗлтернӗ тӑрӑх, чирлисен шучӗ ӳсни Ҫимӗк уявӗпе ҫыхӑннӑ. Масарсене кӗртмен пулин те районта пурӑнакансем патне ытти хуласенчен тӑванӗсемпе пӗлӗшӗсем ҫав-ҫавах килнӗ. Пирӗн специалистсем чирлисене, вӗсемпе контактлӑ пулнисене постановленисем параҫҫӗ. Ҫав постановленисене вара хулари комисси пирӗн специалистсемпе пӗрле тӗрӗслет. Хулара 7 мобильлӗ ушкӑн ӗҫлет. Сыхлӑх йӗркине пӑхӑнманшӑн вӗсем 850 протокол ҫырнӑ. 650-шне суд пӑхса та тухнӑ. Хулари прокуратура ӗҫченӗсем каланӑ тӑрӑх, йӗркене сӗмсӗр пӑснӑшӑн пӗр усламҫӑна явап тыттарма ҫӑхав ҫырнӑ. Унӑн суту-илӳ ӗҫне те чарма палӑртаҫҫӗ. Ҫапах та пӗтӗмӗшле илсен Канашра лару-тӑру ытти районсемпе хуласемпе танлаштарсан аванрах. Нумай хваттерлӗ ҫуртсен подъезчӗсене, чарӑну вырӑнӗсене дезинфекцилессине кунта пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Чир сарӑлас хӑвӑртлӑх та хулара, республикӑра чи пӗчӗккисенчен пӗри. Пандеми алхаснӑ вӑхӑтра ытти чирсемпе хавшакланнӑ ҫынсене те пулӑшу памаллине манмалла мар. Эпир паянхи кун ытти чирсемпеле кам чирленӗ ҫавсене пулӑшатпӑр. Паянхи кун пирӗн чӗрепе, нервы чирӗпе чирлекенсене, травма чирӗсемпеле пирӗн патне килекенсене, хирурги чирӗсемпе килекенсене эпир пулӑшу паратпӑр. Пирӗн патне 9 район ҫыннисем пулӑшу илме килеҫҫӗ. Медицина центрӗнче кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене сиплемеҫҫӗ. Вӗсене пурне те Шупашкара ӑсатаҫҫӗ. Ҫапах та кунта 9 вырӑн хатӗрленӗ. Пӗрремӗш тапхӑра куҫма пултарни кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекенсен тивӗҫӗ. Хӑйсен ӗҫӗнче тивӗҫлӗ шайра вӑй хурса ҫӗршер ҫын пурнӑҫне сыхласа хӑварнӑ. Ҫакна правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева тата сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов медицина ӗҫченӗсене професси уявӗпе саламланӑ май палӑртрӗҫ. Паллах, пӗрремӗш тапхӑра куҫни хӳтӗлев хатӗрӗсене хывмаллине, пӗр-пӗринпе ҫывӑх тӑмаллине, дезинфекци тума пӑрахмаллине пӗлтермест. Ҫирӗп йӗркесене малалла та пӑхӑнсах тӑмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков.